naadal tayo di last Sunday talo kadagitoy ngam just a review. Number 1 isu obedience. Panagtulnog. Every time agtulnog ti tao, maragsakan ti Dios. Ngam adda ti talo nga klase ti panagtulnog. Umuna, mabalin nga agtulnog ti agsirsirbi ti tao nga hanga agtultulnog kas laki ni Jonah. Ni Jonah ministro agsirsirbi iti Dios. Ngam kunan ti apo nga may sangal daw niya kahit kuman Jonah nga this time mapangka ije niya gaputi commitment ni Jonah kunan nga Lord ag sirbiak lagtakan ka ngam dinapan haan nga ije Nineveh tinapanan na ije Tarsis. So, naupay ti Diyos, ije decision nga naramid ni Jonah. Mang panagnak daytoy, may sa daytoy nga mang prove, adu iti pasamak iti Biblia, ngam daytoy lang ti maysa nga, ti tao gaya mabalin nga agsirsirbi, at the same time, han agtultulnog. Pangalawa, di dyan ay napasamak mo't kini Saul, ije 1 Samuel chapter 15, 1 Samuel chapter 15 verses 5 to 11 nga ijechimpo nga kunan ni Apo Dios through Samuel. Saul, mapan mo i-fixen, apan mo dadaulanen DJ ili iti Amalekitas gamin dagito ije klasin ti tattao dagito tattao nga nang parparmek ng dadadael kadagiti anak kong agsirsirbi kinyak. So go and destroy everything including their properties kano anyaman ti maalayo ijay solar iti Amalekites. Idinapan ni Saul ti panunot na metket buong buo nga dadaulan na dijay ta isu ti order ngem di addan isu na ijanay mission adda dagitoy makita dangan napipintas nga mabalin pay nga mapakinabangan like animals, properties, insit aside na ngay indulin da, including di makita da DJ King Agag nga mabalin nga sus tourist attraction to daytoy no adda ti ikabil tayo jay ili tayo nga natiliw tayo nga ari. So handa nga dinadael. Ang kung amon uso idi ti ninja cups ngem kasjay indulin da digijay dapat nga dadaulen da kuma. So after dijay nga panagraot da kunan ti apo kini Prophet Samuel ta ijay nga chimpo nangat-ngato wenno dagitoy ari agsubmit da kadagitoy propeta, wenno kadagiti adipon ti Dios. Na Saul, kumusta? Ay, sir, mission accomplished. Naparmek min amin dagiti Amalekitas. Ori apan mo inspeksyonen habang agsasauda, agsasarita da nangeg adati nagwiik nga animal nga nangeg ni Samuel kunana apay kasla ungor ti animal ti Amalekitas daytoy. Kan apay adati nakakulong ijay bangir nga side kasla itsura di ari agag di jay. Isuna ba? Aywan isuna. Kan dagitada nga animal naglulukmag sayang met no apod mi dadaulen puoran kan pulutanen laeng sayang met isu nga in reserve mi ta ada kausaran na. Kan kanang runaan na kunan ni Saul usaran ni met laeng daytoy nga idaton iti Dios no apan kami ag worship. Kat kunan ni Samuel nga hanayang ti order kat destroy everything. Amin awan ti ibati. Usarumpay di janay kunam nga aramatem-pay nga platform di janay panag-worship mo iti Dios using dayti kunan ti apo nga dapat nga madadael. And so haan nga naragsakan ti Dios ijay nga inaramid ni Saul, partial obedience. Pangatlo, dahito di dyan ay Acts chapter 13 verse 22, apay nga makita tayo di jay
Pirmi nga naragsakan ti Apo, iti adipon na nga managan ti David, despite ijay adumat iti nagkurkurangan na adumat dagiti shortcomings na. Ngam apay nga ni David kat naasidag unay ijay puso ti Dios out of 21 kings of Israel, daytoy Saul daytoy David iti naging asidag ijay puso ti Dios, the man after God's own heart. Yes, because kunana ito Acts 13:22, kunan ti Diyos maragsakan na because He will do everything I want Him to do. Dahito iti klasin ti tao no adipon ko nga no anya di jay inbagak tungpalan na amin. No agdayaw kinyak, no Sabbath, whole day. No ag-idaton kinyak ti apagkapullo, amin. Nga apagkapullo. Diya, jay. All the way. He will do everything I want Him to do. And every time ag-obey tayo ti Diyos, adadag ito'y mabalin nga kontrabida. Kontrabida? Ag-kontra. Within our family, within our circle of friends tayo, nga kaslaki ni David, adadag iti mang kontra, including his wife. Ngamhaan nga dijay ti nang distract niya na in pursu nakit din de pa nag-obey na iti Diyos. Repentance attracts the heart of the Father. Naadal tayo nga amin tayo agbasbasol, amin tayo nagbasol, ngamhaan nga amin agbababawi. Remember one time adat sa nga pulo nga inagasan ni Apo Jesus, kunana o sige, nagasan kayo amin, nawayaan kayo amin, ang kayo no anya di mabalin yung aramidin ituloy yo. Testify yo ti kinaimbag ti Dios sa kayong tagsubli. Amoy di sa nga pulo nga naagasan, nawayaan, may salang tinagsubli. The other 9 did not. Kung naman di katugaw mo, si kad di may isa. Nagsubli. You know, mabalin nga ato dagiti agkon-confess. Iti basol dati Apo. It's either to the body, to the pastor, or to their family. Agkon-confess. But, amo tayo no, diyan confess tayo kat amin. Or genuine. And so, 1 John 1:9 ko na if we confess our sins, He is faithful and He is just and faithful to forgive us. Na kita tayo diyan ay Luke chapter 15, the story of the prodigal son. Actually, dijay napasamak ijay kat awan ti usto nga ijay duwa nga agkabsat. Dijay maysa nga nagbasol, nga nagbabawi, nga nang amiris, ti amin nga nagkurangan na nga nang ibabain, iti pamilya na, isuti nagrepent, inlako na amin ti sanikwan ni titawid na nagbabawi nga nagsubli, pinakawan ti Diyos, pinakawan ti Amana. Total forgiveness. Absolutely, he was cleansed by forgiveness nga dinawat na iti Amana. Ngam DJ manong na, nasakit tinakom na agsubli di kabsat na ako na kinitatang na daddy. Apay nga iti kabsat ko. Winaldas na amin, tawid na, inbabain na pa tayo amin. Dinagsubli, pinakawan mo nga dagdagos, awan man lang ti initiation mo't nga kaslayer aramidin do dita PMA, talaga nga dagdagos nga. Finorgive mo. In party ampay ti kalukmagan nga animal nga. Ada dito'y sanikwa tayo. Pay nga in party ang sakti uray may isang piyak no iso. Ano native ko ma. Tapno ayabak mo ti friends ko ta agragsak kami. Ag complain kat ko na ni tatang na anak, kan mo aya nga amo nga amin nga adadtoy sanikwak kat kukwamad. Kukwam amin daytoy. Iso nga no ag-request ka, awan ti hangko nga ipaay kang ka. Awan, madek, hangko nga. Dahito panganay nga anak na, han na nga ma-acceptar di jay explanation ni daddy na, han na nga ma-acceptar di explanation di jay na ikabsat na, basta ti adakin niya na.
hangko nga mapakawan daytoy nga napasamak iti pamilya tayo. And so, actually, ti prodigal son, DJ panganay, haan nga DJ buridek. Hello? Of course, ije family tayo, ada ti prodigal husband, ada ti prodigal wife, ada ti prodigal apo. Nga pwedeng mangyari yon. Ay natayo nga ta ije duwa nga anak. DJ permiti man basol na ngem nagbabawi, ngem DJ kompleto ti attendance na ije church. Kompleto awan ti absent na. Even in his giving, possible nga awan pulos iti na-miss na. Kanayon nga dadjay. Haan nga pinman panaw. Ije assembly, ije compound. Ni tatang na. Wano ije compound iti Christian community. And yet, adda ti sakit tinakam na. Ay natayo ije duwa. And so, repentance. Repentance is not just saying, I'm sorry. Ngam adda ti manifestation. Adda iti makita nga resulta no bunga na. Kung ni tatang na anak, agragragsak kami amin. Gaputi na gawidan ni ading mo. Untan makiragsak ayon. And nag-cut DJ story nga DJ manungket han na nga pinakawan. Di ading na. Kung naman di kaabay mo, sigurado. Sige, sigurado. Han nga si kajay panganay. Repentance. Number 3 is wise. Be wise. Agmasirib tayo. Misinterpret ti lubong dahito ino mamingsan nga. Di ba? Ado kinya tayo ti biglang-bigla kaslangan na shortcut di biyag na ta na bindisyonan. Anya, uy, di ba dahito di dyan ay kadkadwa tayo laang nga. Han nga mapanpansin idi high school tayo. Apa yung natatakot? Successful ti business na. Isunakit din ti mangkumkumpit IJSM. Damagan tako ko day din. Sino di sikreto na. Di dinamag da ko na. Wais ini. Wais. Laki ni Duterte. Hindi, 75 laang. Kontento akan. Amin dagiti valedictorian nga kadwak IJSkulaan. Sudah tiba baonek tata. Wais. Minsan ho, no ibagbaga tayo nga, wano makakit kita tayo ti kasjay ti nagdalanan na, ada ti mading impression, di panunod tayo. But actually, kayat ni Apo Diyos, nga wais tayo. Hello? Iso nga ko na masirib tayo. That's why in Matthew chapter 10 verse 26, kuna na, I am sending you in the midst of the wolves. That's why you need to be wise like serpents and harmless as doves. Every day nga agmasirib. No agdis-decide ka nga, masapol ag asawa akong tatangatawon, dapat hang kumapalampas da ito'y tani ag 2021 ag sakbay nga masukatan ni Duterte dapat ada asawa ko. Pagkatapos, nga hamag adakes. Tapos biglang-bigla nga, adati umarem, be wise. Hello? Halmon nga palamlampasan day ta, nagtarakin, naggwapo ni. Karatistabot ka, bayaman ti karatista, basta gwapo kang way shipping na. Kat mo karatian na kanto akat, ibalis munto. Iti importante, secured ka. Kumusta tayo nga desisyonan di jay? Sumurot tayo ti negosyo, kaya tayo nga dati mairubwat. Be wise.
O dati ako offer ko ito, walang ano ito, walang collateral ito, kasi lang ag-invest ka laeng. Agin income kanto ti hangkang aglinglinget. Ag-invest ka laeng dito. Be wise. Anya ti ko nang ti sa unti apo, haan nga mangan ti tao nga haan nga aglinget. Hello. Ay uri nagado nga coin gold kas kada mansion nga ibagpa-promise da. Kalukuhan yan. Kung naman dyan kabay mo, kalukuhan yan. Be wise. Ito na, nag-mushroom man ng kapa. Palpadas naman nga, sino di ma-open. Ang matindi nito, kung nada nga nagapukin ni Apo Diyos, Pastor Kanuti, sino di founder na, hanga gaputa, Pastor, wano simbahan ti founder na kat. Kitan tayo yung principle na is it God's principle how it operates or not. So be wise. Ni Solomon, one of the example, and ni Hosea kunana 4:6. Hosea kunana, my people are destroyed for lack of knowledge or being not wise. Titatao ko ng ti Diyos, madadadael, gapo iti, haan nga, kinakurang ti panakaam mo, or kinainosintida iti may nga banag, or haan nga masirib. Madadadael ti tattao, haan nga gapo iti demonyo. Kung naman di kaabay mo, haan nga gapo iti demonyo. So ti ko na ni Hosea, haan nga gapo iti basol, but lack of knowledge. Minsan nakaduon di jay knowledge, nakaduon maibagbagaan, mabasbasa tayo mat mismo. Minsan rumabrabaw lang tadi, hanga balit takwa mo siguro dayto, haan mo siguro nga mailawlawan, unto no na ilawanan. Ngan tayo nga pabasahon ti demonyo. Or pinabasol tayo ti sa iro. So, another one is, next is humility. Next tayo. This is, nagpatanggaan tayo the last meeting. Humility attracts God. Kinaumma, panakakumbaba. Every time naumma ti tao, it touches the heart of the Lord. Ni Apo Jesus, Matthew chapter 3, verse 13 to 17, inapan kini John the Beloved. Kuna na John, I need to be baptized by you. Kuna ni John, Lord, awan mo ti basol mo, apenging may kang pabautisar. Ti babautisar lang, amumad nga dagitin adabasol na. Anya nga iti ibabahawim kat awan pulos ti uray kagadwa nga basol mo. Nung kuna ni Apo Jesus, aramiden ta daytoy tapno maipatong pala amin nga kinalintag. Ti message nga dakdakkel ditoy is dijay humility, panag-humble ni Jesus, panang ipakita ti example nga kasapulan tayo, ulidan nga masapul ko mga tuladen tayo. No, di awan ti basol na kat nag-undergo iti act of repentance. How much more di tao nga everyday nga agbasbasol. And every time we do this, anya ti ko na ni iti kalpasan nga naitanod ni Apo Jesus, pagruwar na ijay danom, anya ti bigla nga naada iti timek nga nang ibaga, lo, a voice from heaven saying, this is my beloved Son, in whom I am well pleased. Maayayo ti Apo. No adda iti problema di uneg ti family, biglang-biglang nga dati nag-crop up nga hanga kakaawatan. Nga ni hamuten nga umimimbag, hamuten nga maisimsimpa, karkarkarumot nga ididamo kat arbis lang, biglang-bigla naging tudo, hindi ko naging typhoon, hindi ko naging super typhoon, si marunong naging ginginod. Tapos dapat itigin gina, dapat lang kimat na. Kat no datayo DJ urehaan nga makinbasol just to DJ situation kat masulbar.
No dijay ti solution, datayon ti aghambol. Hello? Uri Christian group, mat lang. Basit lang nga banag, ala, umanay nga, iso ti paggugubatan. Ay, hapon ay tanga, ibabang man takiday mo. Ay, nga kiday, kanawan, wan mo katigid. Kung napalaan mo, di mo isa. Basta-basit lang nga banag. Ngam, humility ni Jesus right after nga nagtulnog, ijay laang nga nagtimok, iti boses, manipod ti langit nga mangkuna, this is my son in whom I am well pleased. Why? Gamin nag-obey. And every time we obey, mimin nag-repent. Ng awan mo't iti basol na pulos. Nag-humble at the same time. That attracts God is stewardship. That is stewardship, actually more on management daytoy nga isursuron ti Apo from the beginning, iti Genesis chapter 1, verse 26. Inteden ni Apo Diyos, kinyatayo nga tao, iti panang aywan ti amin nga creation na. That's why kung naman kaabay mo, manager kagayam. Tatak lang nga maamuan. Ayan, manager tayo amin. At dati kanya-kanya tayo nga iman-manage as we continue with our journey, going up to Zion, going to our promised land. Stewardship. Anya dagitoy da. Number 1 is time. Sursurwan tayo kung mga mang banor, mang value iti oras, iti time. Anya ti ko nana, teach us, Lord, to number our days, that we may apply our hearts unto wisdom. Teach us to number our days. Banuran mi mga sayangan ti panawon. Naratayo di tao nga, ngayon tugaw tayo ijay lamisaan ti laptop kat ayo. Alauna, alas 2, alas 3. Tugaw. Okay ko man o trabaho, haan mo ta. Apod gig games mo. Ayaw, pumuos din likod din. Sino di sa lumpwit ako daw. Sige, ituloy manan. Masay-sayang ti ado nga panawan. Hang kumang aglabas ti aldaw nga awan ti naaramid tayo nga mang paragsak ti Diyos. Hello? Kung naman kaabay mo. Mano nga oras ti mabusbus mo. Sige. Mano nga oras ti mabusbus mo. Jay cellphone mo. Ti may sangal daw. Ni mama mi ko nana. Dangarod ti, kadwa tayo dito eh. Ading yun dito eh nga. Ay, pagbangon kat DJ. Tut. Pagsampot na tut. Awan pulos ti dadto mga mabalin na nga mapanood nga rabi yung tag tut. Isu nga kulakpi man kinya na nga apay ada swildong kita. Time. Help us to number our days, Lord. Awan ti reserba ti biag dito'y daga. Nulin mabas di jay, we cannot rewind it anymore. Number 2, under stewardship is talent. Amin tayo at dati paglaingan na. And every good and perfect gift is from above. Kunana, come down from the Father. Father of lights, which whom there is no variableness, neither shadow of turning. Grabe da ito nga. Tikinaado tayo, at dadagiti na isingsingayan nga talent, nga sikalang tinangtidan ti Diyos. And, valuean tayo kumadijay. Amo tayo kumang mang i-manage. Oops, chimpunan. Nga ramidot man da ito
Chimpunan orasan nga daytoy man ti aramida. Chimpunan nga. Ada amin chimpuna. Number C is treasure or amin tayo adati blessing everyday nga mawawat tayo from God. But in order to attract God, maayo ti Apo. Every time gamin nga maayo ti Dios, ma-attract ti Apo. Ag-aramid iso na nga iti milagro, ag-aramid nga iso nga hantayo nga hantayo nga utuon iso na, hantayo nga ipiplease iso na just to make him smile. No. Because every time nga adater aramidan tayo nga mang-attract niya na, that is worship. Look at this. Basi-basit nga simpleng-simple nga banag. Dito in the book of Luke chapter 9 verse 17. Day time nga kunan ni Apo Jesus sumusurod dagiti disciples na more than 500 5,000 people every time rumwar ni Jesus nga pan ag outreach da pan i-share iti baga iti kinaimbag ti Apo sumusurot ti crowd. Di na minsan awan ti makan pangalaan tayo nga iti awan ti malabasan tayo tang restaurant. Kunan dagiti disciple na nakadagiti disciples na agbiro kayo man no sino ti adda ti mabalin nga balon na ta kitan tayo na niya ti mabalin tayo nga aramidan. So, nakadiscovery ni Andro da Ibadoy. Ni Andro taga Kwagayam ni Andro taga Benguet. Han nga man nagsasaong nagtrabaho. Nakita na ti maysa nga ubing na adati balon na nga ikan ken dinangdangwa ket kuna na Apo Jesus ni daytoy ni adati mabalin tayo anya ti aramidan tayo toy tani more than 5,000 mo daytoy tao. Inala ni Apo Jesus ket nagkararag ket kuna na Ama salamat. Hangan na upay apag kita na apay umanay ngem nagyaman nga Lord salamat. Ta Dios ka ti milagro umanay daytoy nga kanen mi tatta. Idi pagmulagan na ti matada, ala na punno amin dagi basket ti makan, ikan ken tinapay, idin waras da, at dapay tinasubra. Dijay na subra, iti English leftover. Iti Pilipino, Ilocano, kilabban. Ngam dijay nga kilabban, dijay nga nasubra, oray Diyos ti milagro, awan ti imposible ka ni Apo Jesus, handa nga kinuna nga, ala, nabusog tayo mat aminan. Naghirit-hirit pa iti daduma. Ibukbuk yun dagita sobrata, magnatayon ta nadagsen dayta. Hangabalin no, adatayon tumanen ijay bangir ti bantay, agkararag tayo manen, ta agbilagro manen ti Diyos, kat sobra manen ti makan. Handa nga kinuna, ba't ti kinuna na, ala, sige, kupinin yun amin di jay nanganan tayo, kat no adda dagi jay na subsubra, ala isimpayo, tamirindaan tayo madamdama. Hello? Ayan, uray gayam. Iso nga ni Jesus, minsan talagang igurot ya. The mindset of being good manager. Pansin niyo amin dagiti binmaknang kaaduan kinyada haan met nga adada dagiti na iyanak nga baknangan ngam nusuruten tayo dijay rason inararamid dano apay nga binmaknang ti maysa nga tao ijay limpyo nga panagbaknang is amunan no kas ano na nga in manage dijay vinalyo iti oras iti tiyempo anyaman haan nga kasla sigsiguro po Diyos. Another one is our body. We need to become managers, good managers. Ijay bagi tayo. Gamin, our body is the temple of the Holy Spirit. Kasano tayo nga iwanan ti bagi tayo? I-manage tayo. Surwon tayo kumang ay panaturugan. Anya ti kamayatan nga oras ti panaturog. At least before midnight kuma. No kaya tayo nga before 11 may mayat. No kaya tayo nga before 10, may mayat. Insofar as panang ayuan ti bagi tayo is concerned. Tapos, aywanan tayo nga, karkaro no kunanan ti doktor nga, sus, medyo iwasan mo dagitoy adi iwasan tayon. Hello? Haan, ta dati in Jesus' name.
we need to take care of our bodies. We need to, every time, America, 95% gaya man. 95% no, dati matayong madamag nga pastor. Pastor, di everyday nga hallelujah. Pulpito, iti kada Domingo nga pastor. 95% kinyada nga inalan ni Apo Diyos because of stroke. Stroke. Ti tauhan mo't nga ma-stroke, no awan ti rason. And majority, no apay nga, adati kasday nga mangyari ti tao, klasin ti panang imbalance, saan nga naiwanan nga usto di salon at napiman. So, good manager tayo. Another one is others. Da tayo iti maging covering ti kadwa tayo. Kabsat tayo, nanang tayo. Kunan ni Apo Diyos na minsan kini Cain, Cain, where art thou? I miss you, Cain. Yes, Lord, at dayak lang Eden Garden. Ay nangay ni kabsat mo nga, Abel, ang kumakit kita. Apay, siya kaya iti mang idudulin kinya na. Am I my brother's keeper? Di sungbat ni Abel, awan ti concern na. Iji kabsat na. Kinya tayo nga dapay ti mama ken daddy na. Kinya tayo nga dapay ti kakabsat na nga makasapol iti arakop, makasapol iti tapik, makasapol iti kararag. Every time nga taptapikan tayo, every time nga awawiran tayo dayta, every time nga ubbaan tayo, no, ipasyar tayo dayta, we are actually worshiping God. Agbalin tayo nga brother's keeper. Another next is occupation. Kumusta? Kas ano tayo nga ay aywanan di ubla, wano trabaho. Kaaduan nga government officials, struggle ditoy. Nag-testimony ni Manang Marita tay, mayat i-testimony na. Ngam adu dagiti government officials, idimot kit di tatakot haanan. Alas 8 dapat umunag da. DJ, niya na ganyan, time, ano awag DJ? Wen, DJ yan, pag, DJ, ure alas 9, alas 10 da nga umunag. Adati nang time in kinyada. Kaduan pa'y pag-unag da, siyempre alas 10. Oras ang timirinda. Mirinda, kape. Malpas ng agkape, karkaro no adati sa adda, nagbayag da nga inuman di kape, malbos da di kape, alas 11. At agsagana man ng tipanangan ti alas 12. Break time, alas 12. Panangan ti alas 12, malpas nga mangan ti alas 12, siyempre agpalpa. Rumor naman ng opisina, tandag payubyo, bunag palpada jerwar, imbis nga launa nga umunag, ang balita, gobyerno nga ron, mga alas 2 nga umunag, agkuy-kuyakoy pa nga magmag na, pag-abot ijay opisina na, alas 3, kape man na, merenda tayo. Malpas di jay, nga madismiss. Kas ano tayo nga kitkitaan ay aywanan DJ trabaho wano ubla. Haanlaeng nga iji ubla nga mabaybayadan tayo. Ngam iji trabaho nga da tayo itinang italkan ni Apo Diyos, volunteer tayo. That's why we do it without any allowance or salary. Ngam amo tayo gamin nga DJ ket masapol nga aramiden tayo para iti Apo. DJ, kanayon ko nga itistestify nga ni Widen King. 45 years nga businessman.
motels, washing company, ano ti kumpanya na. Idi na born again, idi 1990, sometime 1990s. Idi pinmisok iso na ti ministry. Kunana, ang pinakamahirap palang i-manage, church. Ada eskwelahan da, adu ti hotel da, adu iti negosyo da nga, han nga amon ti daddo mga friends da. Despite ijay ko na, kumbaga na master nan iti management work. Kumbaga skilled isunan. Idi ma-born again ta, pinmisok ti ministry, kat kitaan na DJ calling na as servant nga agpastor, kunano nagrigat gayam. Iso nga, in may jay panunot na, kas ano nga ta dagi jay, karkaro dagi jay papastor, nga awanti idea da, iti management, nalaing da lang jay pulpit, ng pagbabada jay pulpit to, handan nga amot, iso marunong aramitan da, because they are not good managers. Handa nga ma-imagine kas anong agtultuloy. DJ ministry ti adu nga Pilipino, iso nga kunana, kas ano nga ta, gamin siya, marigatanak kunana. Dinamag, mister, apay nga, pirmi nga, dapat akit, kayang-kaya mo day tata, with your experience. Maraming rason kunana. Isa, ako, itong susweldo nga 3,500 nga tao weekly, amin dagitoy, no, dati ibagak nga, mapanda ijay, mapanda amin, no, ibagak nga ijay, mapanda amin ijay. Gamin dagitoy da, susweldoak, kunana. Ijay church, hangko nga susweldoan kita. Iso nga, narigat mo nga, DJ, may volunteer dagitoy. Ngam kastoy kunana, haan nga gaputa, ngam no maawatan ti tao, DJ, spirit of valuing the gift nga into ti Apo kinyada, iso da mismo itimang iaramid, uray haan gayam nga mabanbantayan. O, apay nga ijay Japan kat, uray pa ijay Hong Kong, no aglugan katibas, awan konduktor, awan ti inspektor, driver lang. Dito Pilipinas, adda ti driver, adda ti konduktor, adda ti inspektor, adda pa'y second round. Nga mang kitaan da no usto di ticket mo. Anya, apay nga kasjay. Ngam no di tao kat na disiplina. Uno kun tayo man nga na born again. Tinagdumaan na laang met ti adda disiplina na like Japan. Ti Japan haan nga born again dagitoy nga tattao, but they are disciplined people. Ije fruit stand, gumatang ka ti prutas, apple, awan ti sales lady ije nga agbarbarya wen mangala iti kwartam, apod mo ibati ijay. Ditoy kinya tayo, ay delikado. No awan ti agbantay ijay. Hala nga di prutas ti maitaray pati di jay labba. Masisimot lahat yon. Ngam no di jay tao kat ada disiplina na, hala at part aside from na disiplina at dati Apo kinyada, wow, ada ko mati pa nakasimpa.
So, EJ Ministry, let's exercise that spirit of volunteerism. Haan nga masapol nga adamang ibaga. No, adamang i-remind, thank you. Salamat. No, adatimang encourage, salamat. Ngam uray awan, no amu tayo nga batog tayo, aramidan tayo kuma. Hello? Tadi jay nga sagot, wano trabaho na batog kang ka. And aglumot no hantayo di jay nga taripatuan. And number next is, that attracts God is faith. Pamati. Mabaling akong kung ano, mintay man, ada pamati tayo. Nga ada dagiti pamati, nga makaayayo talaga kani Apo Diyos. Ito Luke chapter 7 verse 1 to 9. I want you, if you have your Bibles with you, to read with me in any translation that you have. Dahil di pasamak nga adati may nga leader, may nga politician, may sang agsirsir-biti ili nga adda iti problema na. Iti nangagan na nga adda iti lumabasan ni Jesus iti ayanda. Of course, adat gaputi nang nangag na ibagbaga maipapan ni Jesus, nagkaroon siya ng faith. Remember, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Ada iti faith na, that's why kunana personal man nga apang ko kitaan dahito nga Jesus nga ibagbagada. So, idinapan, kunan, dagitoy disciples na, kani Jesus, look at this. When they came to Jesus, they pleaded earnestly with Him. Sino tinagplead? Dagiti tao, itinagpakaasik ni Jesus. This man deserves to have you do this because he loves our nation and has built our synagogue. Adda iti na isingsingayan nga nang sagid ijay puso ni Apo Jesus. Aside from his pamati, adda ti ayat na iti ili. Kung naman di kaabay mo, adda ba ti ayat mo ti ili? Ditoy, kunada, Lord, patgamman ti prayer na daytoy. And pinatgan ni Apo Jesus, haan nga nagduadwa. Not just because of his faith, but because he loved his country. Iso nga usto di kanta tayo nga ang mamatay nang dahil sa'yo. And loving our country actually is worship before God. Siyempre, again, faith. And lastly is worship that touches the heart of the Father. Again, just to mind us, apay nga kasdila unay iti panaka-attract ni Apo Diyos kadagiti tao nga ada pamati da nga mga ayat ti ilida. Because again, John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes on Him should not perish but have an everlasting life. Hanlang gayam nga, for God so loved the world, but for God so loved the land. Why? Because every single land adda dagito in deposit ni Apo Diyos dita nga maayayo iso na numabalvalyo da. And lastly is worship. Every time we worship, God is pleased and attracted. Ngam adati talo nga element iti worship. Umuna is music, dance, and offering. Now, iti music, or sometimes we call it praise and worship, melody, malagip yung iti 2 Chronicles chapter 20 verse 21 and 22. Ito iti chimpo nga, madadaalan ti ili, ti Juda, ni President, ti Ari da ijay kat ni Jehoshaphat. Rautendan isudan,
Kat nag-declare ni Jehoshaphat iti fasting. Prayer and fasting. Tani, awan ni, agkukumbine mo dagito yung mga raot kinyatayo. Idi naka-ready dan, ready for battle, idi mapandan iji gubatan, kunan ni Jehoshaphat, sige, dahi laban tayo, haan lang nga laban iti physical, laban ti na espirituan. Amin dagijay worship team, dagijay managkankanta, dagijay musicians tayo, isudaman ti apan ijay sango. Isuda ti maikabil ijay sangwanan ti armada. Sumarunod dagijay soldado. Next dagitoy babae. Sumarunod dagitoy lalakay. Ngem ti umuna ijay armada nga frontline tayo are the worshipers, the musicians. And pag-abot da, idinrugidan ng agmarcha, idi mangeg dagitoy kalaban da, idi tikowa, ayat ibang mangeg da nga music, natitilang da, sabsality, panagdengeg da idi music, iso damutan ti nagdidinangran, iso damutan ti nagpipinatay, siguro, apag pangul da ti may nga gangsa, ti panagdengeg di kalaban da idi tikowa kat, nya ko lang. Guwadem nan sidak si aw-aw ni. So, iso-iso dati naglilinaban, idi pagsampet da Jehoshaphat ijay battlefield, nataymutten amin dagitoy kalaban da, kat kunan ti scripture, napandala ang gayam nag-shopping ti palpaltog, napandala ang nag-shopping iti alikamen, binaggat da amin kat inyawid da. Number 2 nga element is dance. Worship through dance. 2 Samuel 6:14, dito dyan chimpo nga ni David. Ni David, 7 times a day nga ag-worship ti Diyos. But every time nga ag-worship ti Diyos, isala na di jay best dance para iti Apo. Di ko na scripture nga, dance before the Lord. Now, DJ nga dance before the Lord, nga in-mention dito na a book of Samuel is actually Jewish dance. Not the Western one. It's actually a Jewish dance. Nga ibagbaga na ijay, nga tumunggal ili, when they come before the Lord and offer a dance worship, DJ worship damat ijay, iso iti dance worship da, iso ti aramatan da. DJ worship ijay nga daga, at DJ ti mabasan ti daga. That's why for God so loved the land. And so, God was pleased. Do DJ asawa na, nga anak ni Saul, kuna na, ay, apunas lakay ko, kapipilot ko, mangibabain, agasam kanuta, nanipod ije, pinakababa. Iti palasyo kat, inrugi na kanungag, salsala kat, buboyaan ti, umili, kababain day ta. Iso nga pagsangat na ije nga to, sinasabat ni Reyna kat kinunana, haya po, ay, adi ka kakabin. Sakin payat, mabinak, isong kagto din, ikakay mangila kan sika. Gamin ti pagbainan ni, bakit na, the Reyna was, agsalsala ni David, using his ephod or the G-string, the native attire of Israel. DJ pinagmamalaki nilang linen cloth. Ngam konan ni David, daytoy ti kangangatuan nga worship nga mabaling kong maidaton nga mang-ay-ayo iti Diyos. And lastly, offering. Part of our worship. Matthew 26,
Mark 12. Namingsan ko na ni Apo Jesus, may kayo ta. Fellowship tayo. May saka dagitoy babae, adaawit na ngay nga bangbanglo. Pagkatapos, inbukbuk na ijay sakan ni Apo Jesus. Idi inbukbuk na, guess what? Din, umalingasaw yung bangutan na banglo. Yung, ang tawag doon, yung alabaster box. Pagkatapos, di buok na nga at idugtiin punas na. Ijay sakan ni Apo Jesus. Kunan dagitoy nakakita, including His disciples. Ayo pa'y di, sayang. Apod na inbukbok. Akasang may no inted tayo, data iti pobre. Naigatang kuma iti kinanda, apod na inbukbok, ijay saka. Ngiti ko na ni Apo Jesus. Bayan nyo, in-express na, iti worship na. Dagijay, pobre, adadtada lang. Anytime, mabalinda nga matulungan. Siyak, oras laang ti panagkakadwa tayo. Anytime, maawanak to. Basta mangted dagiti genuine nga believers, iti offering da before God, kun ti demonyo, ayo pa isa, sayang. Apod na kano ito ng apagkapulo na. Kasam di apagkapulo na nga ita. Nagngato ti gatad na. That time di gayam ti perfume nga kanginginaan, iji Israel. Ngam dijay ti amon, dijay babae nga mabalin na, nga maidaton before the Lord. The best that He can offer, she can offer. Worship, dance, music, offering. Every time we do this, ni Apo Diyos, hang agkid-kideng. Nga mangragragsak, nga mangkit-kita kinya tayo. Amami, anyan nga pribilehyo, Lord God, nga ipapaay mo dagito.